Ng'aki ogendererete? Inche mbuya ande, Eh. natoma omwate iga aria iga, Eh. nonye totagete mpaka gochia. Eh, egento ng'erantete gokoboria, noanche ngoborie? Mbori ng'o? Aya bono nkaseni ya magoma. Eeh, naki gwataka? Ngontoma kwarenge oro? Eh, ng'aki bono okong'iraneria igo Bono buna nkere echoo. nakoboria ngontoma Ngokira kwarenge oro? nkoerese ng'ora, nabo mobwaching'iraneria chimbe iga? Eh eh, nkwambora nkaseni ya magoma, nagotebirie Magoma ngontoma noyo arenge? Ah, bori. Eh. Korwa mambia nakabere ororo chintwe antoma roche nanga natama, bono amakong'u onde tontoma gochia maate iga aria Aye tinamanya. mbuya gwakora gwatama amakwang'umeire bono, nkoigwa ore omoiseke oria okorokwa Mbuga. Ee, nkomoigwa onde. Ninche oyo. Naye oyo? Aba nomuya ore, teba ng'a. Aba, inche bono ninche, kwaro inche nomuya? Ee, lakini Naye bono. bono nomuya ore esende. Eh. Inche bono ore omuya esende kimwiri. Aa, inche tari nobuya ore ase kimwiri, yaani ngocha naigwa chingoma chiago no nomuya ore, ase Omuya ande ki? Ngira kemobere iga lakini bono tinamanya Yaya, eh. inki? Bono, Eh. nintagete nkwane naye ring'ana gete. Erikwana aye. Ng'aki ogotogonya iga? Bono nge tokorikwana bono ngira ase enchwa ng'a lakini Ogende tona obuge ngwancha ng'a. ogotogonya iga nonyore omokungu Bono tata. kwagote nagote enchara narenge na omokungu. Eh, tori nchara? Yaya tindi nchara nkwa nchara narenge na omokungu. Koratiga bono ayio omokungu. Eh. Naye ng'aki togokora tomiti nimbwate eripoti gete yao. Eh, eripoti eyio nyanteberia inse Nigo ogoteberia ayio ne eripoti ere secret. Igo tokomonyera rende. Monyera aye. Inki? Nong'a? Ngwanche, inche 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 okiambe ngwanche. Inki gaki? Ngwanche, ngwanche enchera ki of course obosani barabwo ndiri na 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 natomirwe iga, Tari bosani. eh gose rina magoma riria bosani. angechiri gwacha kwankonya riria akong'uma gwacha kwankonya gose naki otebete. Nintagete, obe buna aka boyfriend kane iga. Aa. Yao Aka kana boyfriend aka obosani barabwo eh Eh eh. tari obosani. Eh. Obosani bwaborire rende mino. Kwana koe barimo rinde. Kwani ebarimo ngotenenere ase omonto? Kwa kwana ogotara korwa iga mpaka mpaka maate iga aria otaragochiri gose ogochire. Motungo ngong'usore Bono ekero ngong'usore ngotebia oi. obe omosani one oborere. Oborere ng'u kwani nki otantebe omosani ogo bwa ekerogo at least gose isiko ekiri Yeah. borere borere amang'ana agocha abe namange of course borere nacha nakwarera gose ki. Togocha Gose rende naende ong'arere rende. Nabo nkware. nkwarete oche kong'arera. Omanyete gokwara okore, nabo tokonyora ebinde biabeire. Binto ki ebiabeire? Aye inche yaya. Inki? Inche kwanza nonye magoma antebeti nanyore na ebisagane bia ekenyoro iga iga, nabo Inche ara bono gose toigweti kominyokia. ebi na ebisagane aokaneti, inche bono omoka omonto. Aye bo aye bono aye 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 Omonto abwo bono aye inche kwanza inche nakorende. of course tindakana mpaka onyare, Okong'anga. tindakana mpaka Omanyete onyare. omokungu bwa omonto buna ara nkokorenda mpaka etukia ingokogingera nkorosi kera Lakini egento. bono abwo nong'ana iga ninkonyare. Inche titeti bono inche titeti onyare, Eh. ntete twonkumie egekuba kiao. Achi eke eke nochi nakang'ana? Ah, eh, hakuna kuntagete Tintageti hakuna achi egekiane, aya aya aya. ndarango buna nkoigwa. Yaani abakungu b'ekenyoro nabo mwasarekire mpaka Tari mwasokoria abana. twasarekire. Inche yaya. Omanyete tiga ngotebi iga. Inche tintageti bono nao. Okiambe. Te- Change sto change story. Okiambe amaene aro nagwancha. Inche inche ase kebosani ekero king'ancha lakini Eh, amang'ana eh. aborere. Inche aro bosa tingogwancha bosa, ngogwancha ngwancherani kera egento oransabe, aye nabo, kera egento otagete aye nonya bono iga buna ore iga, ntebi inki otagete ngokonye. Aa kende nkiya Lakini ntagete. kore onkorere inki ntagete. Aa ning'esanegete na keria Yaya. ekasi eye naria magoma agocha onkorere. Yaya tiga na magoma, magoma Ning'a- omanyete nisi- na ni- omonto ogoteire nyomba, obwatekani magoma naye nkogotera ore nyomba. Tindi Onye kogotera tobere nyomba. naye aye nocha onyuome mokago, lakini togenderere naye Na bono gotara. eki ngotera nkogotana enyomba. Bono rende, tiga Bono nakoborie. otagete ntware ebisagane bi'ekenyoro iga aria tokobosia nimbwate omosa nkwambosia nimbwate omosani ngataiye gose aye. Eh-eh, gotwara kwao ebisagane, torochi aye bono na ebisagane obwate bw'ekenyoro? Eh. Inche bono ntagete otware buna omokungu bw'ekenyoro. Omokungu bw'ekenyoro, Eh. aa inta Kwanya tingokonyara. koigwa na ebichana ebi ebike ebike naye bigokori buya ase Inche na abakungu. inche nana koigwa. Aa, aye bono ntagete ngo ngorose, kende gionsi Aye otagete, abaso inche abasubati ngokoa. bare abakora sana bakong'aina bono Yaya. okong'ainwa achi tingwanchera. Tingokong'aina, Omosa tingwancha buna ogende omosani one naro ngokong'aina. ong'ainete igo, bono iga akorera echo, Yaya, inche toigweti yaya. oyio nomonto otarikire, Bono inche aye. nomonto ondikire ekaunti omanyete. Tindakana ne ekaunti orikire lakini inche. Mbwate chibesa buna amabe. Aye. Tingotaeti bono. Nagotebi. Bono aye ring'ina rinene nki ngokora nainche na omwana Inche omonkoria ne ring'ina. mbwate akamwana gete kare iga aria nsigete sana Noigwete? ekeng'umbu keria. Akwo nakamwana katarang'ainia, nkamanyete gosibia nonya na ebandi. Of course naye nkaramanya gosibia lakini tintokona kwegera kwani aye aye ngaki nkwamanyete Bono gosibia ekero kare ntete ng'ai. iga, aye twara akamwana akwo, lakini oche nkwae chibesa gwakaire. Tintageti. Gwanchire? Omanyete nabo orang'e nabo orang'e ebinto bibere. Yaya inche. Ebinto mbibere orang'e omanyete mh, Eh. of course inche tindakana nkong'ore chibesa, Eh. naende obobe bwaye goika naende kera egento gekoreka nkebwate obobe bwaye, igo obobe bwaye mborobio. Iga naragotebia, gwatebire inki ndakwee kobua. Tintageti ijwe ebinto bionsi togokora mbibwate obobe bwaye, igo obobe bwaye naende bwa borabe obobe mono, tingo tiga Aye tata nakwange tiga tingotaeti. ngote aye nomwana omoke. Nongo mbuya ere of course nomwana omoke nki rende ogontakera. Ingotagete echuna aye obwate chinguru oranyare. Inche Eki yaya, naki ngotakerete. yaya inche ning'amineti Gaki ning'amineti ng'anche abanto nkwe chibesa. Ti- tintageti besa chiao nimbwate, nimbwate echiane ching'isa Gaki inane. ng'anche nkwe Ya, chibesa. nki okori? Gaki ng'anche, ogocha gaki nonkunie egekuba gioka aye ogende. Eh, kwani ah, kwani omosacha oyio iga are obwate tagokuna? Yaya oria nomogotu gaki. Bono omogotu nabo akogenda bwesingika Narere riga. nanyorire akamura agasinini, karang'ine nonya chiraundi sarasini buna ntagete. Yaya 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 inche yaya, inche Aye, yaya. yaani inche naende ndakogorere chianga Tintageti bakarange bono bagokumia ekenyoro. mbosa ngotara. Yaya echi echi tari yanga, inche nomonto bono nkokogorera chianga chiamagori, Na- chia ah. amaalufu. Kwani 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 echi ngocha nago nechiaki? Echi Yaya echinusu. tobwati yanga yagori, inche ase ngokorora ande kona ngontaye gokora nonya ne chinisi ye rigori. Igo bono naki Chinisi naki ngokora otagete. ne echiemi obwate Igo bono chiria chiataracha. eh ngwa ngwancha nento mbwate kobua ngogokia iga ng'ende koumia nki gwanchera ng'umie ekinde omoko omosinini Aye sana. kana Otagete nobororo bogogokani lakini inche Ah, nindoche enkoro yao kwang'ancha. ah, ya ngwanche gose omwate nabo maina yagwanchera buna ase more nyetige nsa iga ng'ende. Yaya aye ng'ancha aye. Naende Naki gwakora bono? naende mane nyore nakorotire mbuya mboke ng'ende nkaranse isiko na nagwancha naende nkorote. Kora iga, Achiee. aye noyone, Mm. inche nagwancha. Iya oyo iga are ase oyo iga of course eye nabo ndabe omwana ogo ebi naki nabo ndabe lakini Yaye amang'ana tari ande mwana one. neti ng'ende nkwarire Inche borere. nagwancha nagwancha kemobere. Ah, Okiambe. inche nakanire. Okiambe nki okanire? Inche nakanire. Nabo ngokokwagacha Yaye inche na inche nakanire pi. Nabo ngokogora kende gionsi otagete okiambe. Inche nakanire. Gotoigweti nakanire naki otete otete nkure gochia ekero omonto agenda nakwangire ekenyoro eke, ekenyoro igaa nongo togochiroche rimo amo, noo mokoberana Bono gochiroche ntori gochi na banto roche batwarene na abande. Batwaraine, Eh. inche yaya lakini rende inche nomwoba ande nakanire. Obwoba, toigweti aye nomwoba? Eh. Genda bono orengererie. Abe ekioba nkemenyete, tari nki gochi korengereria tingokana Korareka tiga. okiame. Eh. Genda aye orengererie, Eh. ong'e richibu. Richi aa. Genda aye orengererie. Nki gochi korengereria? Egento eki natebire. Inche Igoro y'amang'ana aya. ng'enyore ng'enyore Tiakogechi. nkweng'enta aye. Tiakogechi ningwanchete. Achi. Tiokwana ente kina nong'anchete. Ningwanchete aye. Omonto okonte. Nogechigwa mbosa. Nogechigwa omanyete mbosa ningwanchete. Aye, omwate bwe kwa kwangara gari boka nonya ase nagochi, ase nagochi tiga ntige ng'ende. Genda aye. Genda aye. Inche nachire. Gwachire? Yaani omwana oyo ang'ange, namaete inche ning'e ekenyoro eke, ang'ange eh, onye onchiri, onchiri nere okumete ekenyoro eke, lakini akang'ancha, aka akare kwanga ase eng'encho gatarang'ainia. Lakini ngotema ande juu chini, biria magoma ankorera biria nonya na biria magoma ankorera na kebenchegere, aka ngokawini inde. Bono tindi gochi ko tintageti bono mosacha o magoma, bono nkari nkobe nkwe ndwari, bararwari.